Yn y GIG, rydym yn cael ein cydnabod am y cydymdeimlad a gofal a ddangoswn i'r cleifion, teuluoedd a chymunedau. Pan fyddwn yn rhoi blaenoriaeth i les, rydym yn creu diwylliant lle mae pobl yn teimlo ddiogel, yn werthfawr ac yn gallu ffynnu. Mae angen i adeiladu gweithlu lle mae lles yn rhan o sgyrsiau bob dydd. Pan edrychwn ar les, mae'n effeithio'n uniongyrchol nid yn unig ar ein gweithlu, ond ar ofal cleifion. Gallwch helpu drwy gael sgyrsiau rheolaidd gyda cydweithwyr, gan annog eu gwylio'n byr a chefnogi gweithio hyblyg. Gallwn gyfeirio bobl at Gymorth, creu hybu iechyd corfforol ac arwain drwy esiampl. Pan edrychon ar ôl ein hunain ac eraill, rydym yn gwneud lles yn rhan o'n diwylliant a chreu gig sy'n dosturiol, ymwydn ac yn barod i ddarparu gofal diogel o ansawdd uchel. Os ydych chi eisiau dysgu mwy, mae'n Pecyn Cymorth ar gael i'ch cefnogi chi. Perthyn, ffynnu, aros.